Bisa ajâgâ panèngalan, bisa ajâgâ pamèyarsa. Ponapa sè terjadi è lowar? Sakèrana èpadâpa' ka Bu' Nyaè ma' kaèn dhâddhi tokar, jhâ' padâpa'. Mangkana ngèrèng dhâbu, sè ka'dinto ta' ènggi. Mon dhâbuna kèyaè cè' pon ra-kerror, jhâ' la-bâlâ, Cong. Jhâ' la-bâlâ. Kalau ta' madhibu. Ènggi, jujur mon jujur ghâllu padâ ta' bhâghus. Ènggi. Sènga' mangkana bi' ulama ghendhek ka'dinto èbahas, tidak semuanya bohong itu dosa. Bâdâ ghendhek panèka bhâghus, Pak. Tang ghellâ' kadhi ponapa? Kè Taufik sareng Ra Karror ta' akor. Bi' dân kaulâ èpaakor. Kè Karror terro asapora, padahal Kè Karror ta' adhâbu dâ' dân kaulâ. Kèng terro maakor, ka'dinto ollè. Lissulhi, untuk perdamaian. Saka'dinto jhughân. Kèyaèna ajunan arajhi è lowar, bânnè pas èlaporraghi ka Bu' Nyaè. Ènggi. Ollè jujur-jujur ghâllu. Ta' langkong saporana kaulâ bânnè kèng anu abahas Ra Karror lan bâdâ rajina ka'dinto. Ta' langkong bânnè. Ta' tertuju ka'dinto. Aku la abahas dân kaulâ dhibi' ènggi. Kaulâ kaulâ lambâ' andi' supir jujur ghâllu. Ènggi, kaulâ èpabuwâng malè compo'. Panèka sènga' jhâ' jur-jujur. Sènga', jâgâ ka'dinto, jâgâ rahasiana kèyaè. Ponapa, Pak? Tadâ', Pak. Ghellâ' non, para kèyaè ka'dinto sè ta' pernah ngabdi ka ghuru. Sajân bânnya' ngabdi, sajân bânnya' barokah. Ènggi, mangkè kèyaè è kiri kaulâ ka'dinto. Panèka lambâ' pernah ngabdi jhughân dâ' ghuru. Dhâddhi ajunan sadhâjâ di saat pengabdian jhâ' si-gengsi ngako sopir kèyaè. Justru ka'dinto kaanggâ'ân. Bânnya' orèng sè terro semma'a ka kèyaè. Bânnya' orèng sè terro dhekka dâ' kèyaè, sè terro dhâddhiyâ sopir kèyaè. Tapè karna ta' èpastè. Berarti ajunan ka'dinto rajâ mahabbhân kabbhi. Èkalebburin ma' kaèn. Ènggi? Apa bâdâ santrè tadâ' mahabbhân, Pak? Orèng ghântheng santrè kèng jhelling asalengnget, Pak, ngutang. Bâri' ta' lebur. Wah, mon ollè dhâddhi sopir, ketemmo terro ta' ketemmo, nah. Panèka bhunten, berarti ajunan panèka rajâ mahabbhân, nabi. Ampon jhâ' pot-repot masalah judhu. Sopir kèyaè ka'dinto, iyâ rajâna, Pak. Oke. Kejadian, Bang. Mau yang penting. Salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Sebelum kita lanjutkan pembacaan salawat Nabi, mari kita bersama-sama mendengarkan tausiah yang akan disampaikan langsung oleh kekasih hati yang selalu dirindu dan dinanti. Dialah sang tampan alami tanpa bedak dan skincare. Skincare. Ngèrèng, dâ' sadhâjâna sè molja, Hadratus Syekh Abdul Marrom, Hadratul Mukarrom, Hadratus Syekh Hadratul Mukarrom. Salèrana sè molja, Kèyaè sè ghântheng, bânnè ghântheng raddhin. Kèng sayang asongodhân. Cè' sakèng adâ' songodhân nyago cewek. Sè palèng penting, ontong beliau kèyaè bân lakè. Napa binè èkabin. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngèrèng ator bâkto sareng tempat dâ' ka beliau, Hadratus Syekh Abdul Mukarram, Kiai Haji Abdul Hamid Amjad, sè dâri Tengkina Pamekasan. Dâ' ka beliau bâkto sareng tempat ator. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wasi'il althaf wal arzaq. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil mab'uthi litatmimi makarimil akhlaq. Wa ala alihi wa ashabihil mujahidina fi sabili rabbihimul khallaq. Adada ma harraqathur riyah minal asjar wal aghsan wal thimar wal awraq. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair wa bika nasta'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim, amma ba'du. Al-mukarramin, para alim ulama, para masyayikh, para sesepuh sè abdhina sanget amolja'aghi, langkong-langkong dâ' ajunan sè molja Kiai Haji Muhammad Karrar, sè abdhina dâ' ajunan sè molja sanget amolja'aghi. Malar moghâ sadhâjâ ka'dinto ngaollèya barokana beliau. Barokana cè' rajâna molan. Èngghi ampon èbuktèyaghi pan-bârâmpan kalè. Dhân kaulâ ngèmodhin dhâbuna Kanjeng Nabi, "At-tazwij barokah." Menikah itu barokah. Beliau ka'dinto lastarè pan-bârâmpan kalè, barokah. Jhughân dâ' sadhâjâna para kèyaè, ka'dinto rabu Kèyaè Haji Anis Cipta Dewata. Ajunan sè molja Kèyaè Haji As'ad Saifuddin, ajunan sè molja Kèyaè Zainul Arifin, ajunan sè molja Kèyaè Taufik Hasim, ajunan sè molja Kèyaè Haji Badrut Tamam, ajunan sè molja Kèyaè Haji Mustaqim, ajunan sè molja Kèyaè Haji Mahrus, ajunan sè molja Kèyaè Haji Abdul Hamid Zubair, ajunan sè molja Kèyaè Haji Muhammad Taufik. Sè dâ' ajunan sadhâjâ abdhina sanget amolja'aghi. Sadhâjâna para supir-supir keren sè abdhina dâ' ajunan sadhâjâ sangat mencintai dan sangat amolja'aghi. Hadirin hadirat rahimakumullah. Dhân kaulâ ka'dinto mantan Sukma, supir Kèyaè Madinah. Madinah. Lambâ' dhân kaulâ pernah jadi supirnya Al Habib Umar bin Habib Zain bin Smith di Madinah. Allah. Beliau ka'dinto sempat adhâbu bahwa supir ka'dinto kodhu andi' empa' parkara. Sè partama, al-ainu. Kodhu andi' mata. Mon ta' andi' mata, dâ' remma sè nyopir. Ghellâ' ra. Untuk menjaga jarak. Tapi setelah dibahas, dikaji lagi, ka'dinto dâlem pembahasan ka'dinto. Karena apa napa? Kaulâ pernah andi' supir èpaambu bi' kaulâ. Karena apa napa? Sèyang, mon sèyang ta' nyaman sètirna. Kèng mon malem nyaman. Apa napa? Èngghi ghâlânon. Punya mata bukan untuk mengendarai mobil, tapi melihat janda pirang è jhâlân. Dhâddhi mon nyetir ka'dissa', ta' fokus, ngerem mendadak malolo, èngghi jhâ' alèrèk, jhâ' apotel 50% ka budi. Nah, dhâri ka'dinto, al-ainu ka'dinto jâgâ untuk melihat ke depan, tako' sampè' ma' ta' salamet kèyaè. Dhâddhi ajâgâ dâ' kèyaè kadhi ponapa? Karena apa napa? Para rabu sè bâdâ molja. Kèyaè ka'dinto ngaghungè supir bukan karena gaya-gayaan. Kèyaè ka'dinto punya supir bukan kèng karena tang-kalantangan malè kabâlâ bos, bhunten. Kèyaè ka'dinto mengikuti perintah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ponapa cè' pon Kanjeng Nabi Muhammad adhâbu, "Ar-rakibu syaitanun, war-rakibani syaitanani, was-salasatu rakbun." Ponapa? Mon mengendarai dhibi', sètan, gitu. Apa napa? Èngghi mon orèng kadhibi' ajhâlânan panèka, kenceng bu-ambu ghir pèngghirrâ jhâlân. Mon wâ'-duwâ'ân jhughân duwâ' sètan ka'dinto, kenceng sapakat. Mangkana para kèyaè ka'dinto ke mana-mana, ta' kèra wâ'-duwâ'ân, pagghun bâdâ sè nomer tello', pagghun bâdâ sè nomer duwâ', pagghun bâdâ sè partama. Dhâri ka'dinto, di saat keluar, kèyaè ka'dinto mungkin dhâri dâlem kaduwâ, tapè pada hakikatnya katello'. Èngghi ta' onèng nyèpperrè amma, bânnya' dâlemma. Dhâri ka'dinto para rabu sè bâdâ molja. Dhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ ka'dinto hakikatnya mangkèn. Kaulâ enga' melanjutkan dhâbuna Al Habib Umar, hafizahullahu ta'ala. Beliau ka'dinto adhâbu, "Jaga mata." Sè nomer duwâ', al-qalbu, perasaan. Katistisna seorang supir ka'dinto bânnè paha nèngalè ka buncongnga mobil, ya, Dek. Tapè karena kakatitisna nyaman panyetirna, titis. Maka dhâri ka'dinto, kaulâ bân ajunan sadhâjâ andi' atè, tapè atè ka'dinto bânnè ngokor ka titisna nyetir malolo, kadhi ponapa abâ' sè ajâgâ tatakrama bân adab bân akhlak dâ' kèyaèna. Tarètan kaulâ sadhâjâ, kaulâ bân ajunan sadhâjâ ka'dinto manabi mondhuk, sè tapangghi bân kèyaè, sè èdhikanna kèyaè ka'dinto malarat, tapè manabi supir selalu bersama kèyaè. Dhâddhi ngajhi salanjhângnga ka kèyaè. Makan tinggal jâ-kajâ, makla terabina jâ-kajâ ghâllu mon ta' èbâghi. Èngghi. Èngghi. Sempat ada kata-kata dhân kaulâ panarèna waktu live ètanya'aghi, kata-kata yai buat supir kèyaè Madhurâ, dhârè' yai, ya, pon. Bi' kaulâ èberri', mon rèng wali, kawali'anna, Bânnya' ta' anikah, ta' dhik arji-raji. Panèka tandhâna wali. Tapè manabi sopir kèyaè ka'dinto para' ka wali. Apa napa? Polana ghellâ' sibuk bân kekasih Allah. Mon rèng wali sibuk bân Allah sampè' ta' raji. Dhâddhi mon bânnya' rajin, pas ta' wali. Bukan wali. Wali kan sè bânnya' rajin, sè ka'dinto. Tapè manabi sopir ka'dinto, kèng karna sibuk ajâgâ menata masa depan. Sènga' menata masa depan ka'dinto, bâdâ sibuk asakola, bâdâ sibuk ngajhi, menata masa depan nanti kalau keluar dari pondok jadi ini. Ajunan sadhâjâ ampon menata masa depan ka'dinto di langit, ampon. Ampon èjâgâ bi' malaèkat. Insyaallah odi'na sadhâjâ jembhâr. Kaulâ terro mènta'a buktè sèttong. Terro mènta'a buktè sèttong. Sopirra kèyaè sè beccè' bân kèyaè, sè lè'-molè'na malarat. Bâdâ? Tadâ', jhâ' la èngghi. Tadâ', mon la sopirra kèyaè, lè'-molè'na pagghun bhâjjhrâ, soghi kabbhi. Tapè kènga'è, tatakrama sè wajib, sè lebbi èjâgâ ka'dinto èngghi sopir. Karna apa napa? Berinteraksi bân kèyaè sebenarnya. Pecah dulu. Èngghi, dhâddhi kèyaè ka'dinto dhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ bân ponapa berkomunikasi selamanya. Mangkana ghâlânon non, dhân kaulâ ampon ta' abahasa u-jhâu, mangkana. Kaulâ abahasa sè lakar betul-betul dhâddhi sango dâ' ajunan sadhâjâ. Tatakrama di saat nyopir. Tatakrama di saat nyopir ka'dinto. Sèttong sè palèng penting. Jhâ' alèrèghân, jhâ' atolèyan ka rajin kèyaèna. Èngghi saporana, saporana, saporana. Apa napa? Ka'dinto termasuk menjaga muru'an kèyaèna. Dhâddhi ghâlânon manabi bâdâ rajin kèyaè, nondhu'. Nondhu' panèka malèngos. Mangkana santrè lambâ' ka'dinto èdidik akadhi ponapa? Mon bâdâ kèyaè, ngadhep ka kèyaè, nondhu'. Mon bâdâ bu' nyaè, malèngos dâri bu' nyaè, nondhu' saka'dinto. Soalla mon bâdâ bu' nyaè, nondhu' è adâ'na bu' nyaè, adhep ka bu' nyaè, ta' loros ka muka, tapè loros ka bâbâ. Panèka korang sopan, panèka sè wajib èjâgâ, tatakrama. Sè nomer duwâ', kadhi ponapa komunikasi. Sènga' jhâ' sampè' bâdâ carèta, polana bâdâ carèta lambâ'. Bâdâ kèyaè ka'dinto roco ghâllu bân santrè. Sampè' join roko', tè-ghântè. Bân kabulân ka'dinto. Apa napa? Ternyata kabulân tidak tahu diri. Di saat kèyaè aghâdhuwân tamoy, bâdâ kabulân è adâ'na lèbât. "Dârâ, dârâ, wa' aghâbâyyaghi kopi ka dâlem, yâ." "Dhu apa, Kè? Wis serius, kan?" È adâ'na tamoy, yâ. Èngghi ma' kaèn conè ka tamoy. Apa napa? Panèka santrè langka, tadâ' tempat, kok bâdâ bâktona. Makè bi' kèyaèna èghâjâ'i, ngèrèng aghâjâ'. Kèng mon kèyaèna ta' aghâjâ', jhâ' aghâjâ' kaadâ'. Panèka tatakrama. Pagghun sè roco akadhi ponapa, ècocokaghin kadhi ponapa sareng kèyaèna. Kèyaèna lebur dâ' ajunan pagghun jâgâ sikap è ajunanna kèyaè. Karna apa napa? Panèka masa depanna ajunan sadhâjâ bâdâ è akhlak ajunan di saat dhâddhi sopir. Dhâddhi mon sampèyan bisa ajâgâ atè, bisa ajâgâ panèngalan, bisa ajâgâ pamèyarsa, ponapa sè terjadi è lowar, sakèrana èpadâpa' ka bu' nyaè ma' kaèn dhâddhi tokar, jhâ' padâpa'. Mangkana ngèrèng dhâbu, sè ka'dinto ta' èngghi. Mon dhâbuna kèyaè cè' pon ra-kerror, jhâ' la-bâlâ, Cong. Jhâ' la-bâlâ. Polè ta' madhibu. Èngghi, jujur mon jujur ghâllu padâ ta' bhâghus. Èngghi. Sènga' mangkana bi' ulama ghendhek ka'dinto èbahas, tidak semuanya bohong itu dosa. Bâdâ ghendhek panèka bhâghus, Pak. Tang ghellâ' kadhi ponapa? Kè Taufik sareng Ra Karror ta' akor. Bi' dhân ghulâ èpaakor. Kè Karror terro asapora, padahal Kè Karror ta' adhâbu dâ' dhân ghulâ. Kèng terro maakor, ka'dinto ollè. Lissulhi, untuk perdamaian. Saka'dinto jhughân. Kèyaèna ajunan araji è lowar, bânnè pas èlaporraghi ka bu' nyaè. Èngghi. Ollè jujur-jujur ghâllu. Ta' langkong saporana ghulâ bânnè kèng anu abahas Ra Karror lan bâdâ rajinna ka'dinto. Ta' langkong ghulâ. Ta' tertuju ka'dinto. Aku la bahasa dhân ghulâ dhibi' èngghi. Polana ghulâ lambâ' andi' supir jujur ghâllu. Èngghi, ghulâ èpabuwâng ghulâ la compo'. Panèka sènga' jhâ' jur-jujur. Sènga', jâgâ ka'dinto, jâgâ rahasiana kèyaè. Ponapa polè? Di saat ghellâ' ajunan sadhâjâ ka'dinto salalu apolong sareng kèyaè, semma' bân kèyaè. Kadhi ponapa, Pak? Kaulâ bân ajunan sadhâjâ bhindhârâ. Sènga' orèng mondhuk ka'dinto rukunna tello'. Sè partama pertama lebur ka kiyaè, sè nomer duwâ' ngajhi, sè nomer tello' ngabdi. Ajunan pagghun, pas la mondhuk, ta' langsung dhâddhi sopir. Ngajhi marè. Mangkèn di saat ajunan ka'dinto ngabdi. Mon ngabdi cinta ka kiyaèn, mon ngabdi ka cinta dâ' kiyaèn ka'dinto ajunan tako' ka kiyaèn. Mangkana doktrinanna molaè lambâ', sènga' cong patako' ka ghurun, èngghi mon bâdâ ghurun macoweng buru, Pak. Jhâ' tako' ya, pon. Sala doktrinan. Kamma bâdâ parènta tako' ka Kanjeng Nabi? Sè bâdâ parènta lebur dâ' Kanjeng Nabi. Di saat ada cinta, maka nanti akan berbuah takut. Takut kenapa? Takut kehilangan. Dhâddhi biyasa bi' kiyaèna èpanggil, èpanyopir. Di saat ra-karor manggil, "Mayu, Kè', nyopir, Kè'." Ka'dinto dipanggil kekasih, kekasih Allah. Ampon nyander dâ' kiyaè. Di saat tidak dipanggil, ka'dinto pagghun ajunan tako' merasa kehilangan. Kor sampèyan andi' cinta dâ' kiyaèn. Kor pateppa' ngabdi dâ' kiyaèn. Kor pajujur bân paikhlas. Ghâlânon. Jhâ' sampè' aghâbây julughân, Pak. Kadhâng bâdâ supir kacolo'an, Pak. Nèka, nèka, nèka. Bâdâ supir panèka bâdâ julughân, Pak. Bânnya' supir ka'dinto. Bâdâ sèttong pondhuk, ghulâ ta' nyebbhut pondhuk kamma. Nèka loran abârna, Pak. Loran panèka lebur nyambi supir kabbhi. Sèttongnga loran lambâ', sèttongnga loran biyasa, sèttongnga loran cerrè'. Dhâddhi mon la èsambi bi' loran ka'dinto, molaè dâri Mekkasân nyambung kadhâng sampè' ka Bandung ta' èpangakan sakalè supir, Pak. Èngghi, dhâddhi bâdâ julughân, jhâ' la atèna la ta' bersè supir ka'issa nelpon. Nimor nang bârâ'. Dhâddhi mon nimor laèt. Èngghi. Mon nang bârâ' kennyang. Èngghi, ghâlânon, ghâlânon. Lerres, lerres. Kèng coma ghâlânon. Ajunan sadhâjâ. Dhâddhi supir bânnè kor ghun siap lesso, tapè kodhu siap matè. Lerres, ghi? Siap kabbhi, ghi? Ghi kodhu siap matè. Ampon, ghâlânon, ghâlânon. Melindungi kiyaèn. Kènga'è. Ampon, jhâ' makotor masyarakat gara-gara ajunan dhâddhi supir kiyaèn. Nyambi nyaman kiyaèn, majhubâ' nyaman kiyaèn. Sè dhâddhi cumidârât, kop-cokop mobilla bhâi. Ta' osa orèng dhâddhi cumidârât. Èngghi. Sè ta' bâdâ selleng-macelleng ka'dinto, sampon la cokop mobilla bhâi. Mon orèngnga sènga' jhâ' macelleng ka masyarakat. Èngghi. Karna ajunan ka'dinto, mangkèn ka'dinto kekasih kiyaè. Èngghi. Pa-ponapa bhâi kiyaè palèng semma' bânnè bân ustad. Kiyaè palèng semma' bânnè bân pengurus pondok pesantren. Tapè kiyaè sè palèng semma' bân supir dherek kiyaè. Lerres, ghi? Pon bânnya'-bânnya', ghulâ bâkto 30 mennit, karo ghun. Sajhâm menapa? 30 mennit, ya, pon, ya. Èngghi. Dâri ka'dinto, ponapa polè dhâbuna Al-Habib Umar? Hati dijaga, èngghi, mata dijaga, ponapa? Èngghi termasuk sè terakhir ka'dinto akhlak. Dhâddhi ghulâ bân ajunan sadhâjâ akhlak dhâddhi supir ka'dinto, dhân ghulâ toman èondhâng lambâ' Persatuan Supir Truk Madura. Dhân ghulâ ngèssè'è ceramah è ka'dissa'. Èngghi bi' dhân ghulâ èkabâlâ aèb. Ma'lè bisa dhâddhi nasèhat. Mangkèn dhân ghulâ terro ngamalâ aèb supir ghânèka, ta' ponapa, ghi? Èngghi, polana bânnya' sè koplak supir ghânèka. Èngghi, saporana. Manabi supir truk kenceng ngetap biasa. Ta' onèng ngetap ponapa, jhâ' ngetap oli, jhâ' ngetap bâta, jhâ' ngetap beddhi, ta' onèng. Nah, supir ma' kaè panèka kenceng ngetap kèya. Ngetap ponapa? Ngetap manossa. Panèka sè sara ghâllu. Kèyaè mènta ater ka bandara, lè'-molè'na dhi Sorbhâjâ bânnè kadhibi', nyambi ro' jhâlân tadi. Sènga' mon motor ma' kaè jhâ' pangangko' jhândhâ pirang, Bro. Èngghi. Mon terro ta' èkennèng tolan ma' kaè. Nah, panèka. Dhâddhi, dhân ghulâ bân ajunan sadhâjâ mangkèn torè ngoladhi. Lambâ' para sahabat, para sahabat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa menceritakan sifat-sifat Rasulullah, bisa menceritakan akhlaknya baginda, bisa menceritakan kadhi ponapa Kanjeng Nabi ka'dinto komunikasi, bergaulnya Rasulullah dengan para sahabat lain, kabânnya'an ka'dinto ècarèta'aghi ka bulân. Kabânnya'an ka'dinto ècarèta'aghi ka bulân bân rajin Kanjeng Nabi, karna ka'dinto sè palèng semma'. Ajunan sadhâjâ ka'dinto saharusnya andi' catatan, diary, sè ka'dimma kèyaèn adhâbu, tolès. Kèyaèn atèngka asikap bhâghus, toro'. Kèyaèn adhâbu akadhi ponapa komunikasi bân orèng, toro'. Kèyaèn araji, toro'. Panèka. Èngghi, siap? Iyâ, ma' siap, sèttong ghi' ta' andi'. Panèka, dhâddhi catetan. Lambâ' sahabat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èsebbhuttaghi. Kanjeng Nabi Muhammad manabi alomampa ka'dinto padâ bân alomampa è ron-toronan. Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto sering melihat ke bawah, tidak, jarang, apa maksudnya, jarang melihat ke atas. Kanjeng Nabi ka'dinto manabi alamampa bân para sahabatta neng è budi. Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto manabi tapangghi bân tatangghâna ngabidhin salam ka adâ'. Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto manabi asalaman bân orèng, Kanjeng Nabi ta' malepas kecuali orèng ka'dinto malepas ka adâ'. Kanjeng Nabi Muhammad bilâ ghellâ' èkoto'è bi' orèng otabâ adhâbu bân orèng ka'dinto, Kanjeng Nabi ta' malèngos kecuali mèrengngaghi dhâbuna orèng ka'dinto kecuali selesai. Dâri pasèra ka'dinto? Dâri khaddamma Kanjeng Nabi, dâri khadimma Kanjeng Nabi, dâri kabulâna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi ajunan sadhâjâ andi' kasempadhân, lè-ollè laèn arè ka binèna, lè-ollè laèn arè ka kalowarghâna, lè-ollè laèn arè ka tatangghâna, kadhi ponapa akhlakka kèyaèna, kadhi ponapa dhâbuna kèyaèna, kadhi ponapa èlmona kèyaèna. Manabi santrè ngajhi hanya beberapa jam saarè, ajunan sadhâjâ 24 jam salalu ngajhi dâ' kèyaèna. Mandhâr ollè èlmo sè manfaat. Mandhâr dhâddhi pangabdhiyân sè barokah. Tadâ', Pak. Ghellâ' non, para kèyaè ka'dinto sè ta' pernah ngabdi ka ghuru. Sajân bânnya' ngabdina, sajân bânnya' barokah. Èngghi, makè kèyaè è kiri kaulâ ka'dinto. Panèka lambâ' pernah ngabdi jhughân dâ' ghuru. Dhâddhi ajunan sadhâjâ di saat pangabdiyân jhâ' gengsi ngako dhâddhi sopir kèyaè. Justru ka'dinto kaanggâ'ân. Bânnya' orèng sè terro semma'a ka kèyaè. Bânnya' orèng sè terro dhekka bân kèyaè, sè terro dhâddhiyâ sopir kèyaè. Tapè karna ta' èpastè. Berarti ajunan ka'dinto rajâ mahabbhân kabbhi. Èkalèburi ma' kaèn. Èngghi? Apa bâdâ santrè tadâ' mahabbhân, Pak? Orèng ghântheng santrè kan èjhelling kasellengnget, Pak, ngutang. Bâri' ta' lebur. Wah, kok lè dhâddhi sopir. Ketemmo terro ta' ketemmo, nah. Panèka bhunten, berarti ajunan panèka rajâ mahabbhân kabbhi. Ampon jhâ' pot-repot masalah judhu. Sopir kèyaè ka'dinto, iyâ rajâ janda, Pak. Oke. Jadi, ampon. Mau yang penting ajunan ka'dinto semangat, kegiatan ka'dinto justru menampakkan, menunjukkan ke orang luar bahwa, karena apa-napa? Barokah ka'dinto tidak masuk ke dunia akademisi, lerres ta' èngghi? Artèna ta' maso', barokah ka'dinto ta' iman mangkèn, orèng bânnya' ta' iman ka barokah ka'dinto. Pada hakèkatta kaulâ bân ajunan sadhâjâ orèng Islam kabbhi. Onèng dâ' barokah. Molaè dâri zaman Kanjeng Nabi ka'dinto barokah bâdâ. Sampè' para sahabat Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto èsendhengngè bi' para sahabat. Lambâ' è sorbhâna para sahabat ka'dinto sampè' bâdâ tello' helai rambudda Kanjeng Nabi. Bâdâ sè èsapètto' rambudda Kanjeng Nabi. Bahkan sampè' bâdâ sala sèttongnga sahabiyah sè ka'dimma Kanjeng Nabi asarèn. La tèkerra ka'dinto dâri kolè' Kanjeng Nabi apello. Di saat pellona Kanjeng Nabi ka'dinto, bâdâ bi' sahabat èkala' bân rambing, pas èperras ka aèng, pas èpakon ènom dâ' pottrana. Èparèksanè bi' Kanjeng Nabi, "Ma hadza, apa rèya?" Kanjeng Nabi ka'dinto litabarruk, untuk lil barokah. Barokah ka'dinto bâdâ. Sampè' bâdâ sahabat lambâ' mondhut rasokna bekkas èangghuy Kanjeng Nabi Muhammad. Sampè' pellona Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto èlong-polong, èbâddhâin butol. Lambâ' ka'dinto mènnya' palèng larang è zaman Kanjeng Nabi Muhammad, ka'dinto mènnya' kèrèngadda Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon bâdâ acara walimah mantan, orèng sè palèng kaya, sè palèng elit, mènnya'an pellona Kanjeng Nabi. Dâri ro'oh. Apa napa? Litabarruk. Barokah ka'dinto. Dhâddhi ajunan sadhâjâ mangkèn barokah èkapolong. Tunju'aghi ka orèng, ya engko' sukses sopir kèyaè. Ya engko' andi' pandangan sè jernih. Kadhi ponapa kèyaè? Mon acaramah pendemmin, jhâ' la karoghân pendemmin tè-otè malolo. Èngghi, noro' kèyaè ka bârâ' ka tèmor. Mon bâdâ ceramah, tang-ghuntangan bân motor. Èngghi lerres la karangkè' tengnga, paloros ghâllu, sendemmin ghu-ghugu sè ka'dinto. Apa napa? Tunju'aghi. Sènga' karna apa napa? Bânnya' rèng towana santrè mangkèn sala paham, Pak. Sampè' rèng towana santrè ka'dinto mon sè sala paham, mondhuk ana' sampè' messen ka makaèn. Ta' langkong, Kèyaè, ana' ghulâ pangajhi, ghi. Jhâ' pangabulâ, jhâ' pa-asapowan, jhâ' padâ nèka. Sènga' makaèn, jhâ' ro-soro ana' ghân ghulâ. Sènga' bâdâ akadhi ka'dinto. Toro' tunju'aghi ka rèng towa. Dhân ghulâ bân ajunan sadhâjâ ka'dinto dhâddhi orèng rajâ laèn arè, ghârâ-ghârâ barokana kèyaè. Amin. Tapè kènga'è, jhâ' la karoghân barokah malolo, kadhina sè lowar, sèra. Èngghi makaroghân barokah, barokah, barokah. Nah, dâri ka'dinto, ghulâ bân ajunan tunju'aghi ka rèng lowar. Dâri pemikirannya, dâri dhâbuna ajunan. Kadhi ponapa mon la apolong bân kèyaè? Ah, kè' ra-kerror, manabi acaramah, ra-kerror, manabi asholawatan, ra-kerror, punya motivasi dan lain-lain. Ka'dinto catet bi' ajunan, contohaghi ka lowar. Ka'dinto sè èkocè'è, ponapa èngghi? Akuliah sambil nyopir. Akuliah sambil nyopir. Buktèyaghi pemikirannya. Nèka ka'dinto, pemikiran ka'dinto sè penting. Can kaulâ bân ajunan sadhâjâ ghi' ro sempat èsinggung sareng Kè Karno. Sènga' jhâ' atokran mangghân pilpres. Sènga' jhâ' atokran mangghân pilpres. Sènga' jhâ' atokran mangghân kèyaè. Mon kèyaè ajunan ta' akor bân sèttong jhâ' ro'-noro'. Pagghun ajunan cintai kèyaè, lebih repot mencintai daripada membenci. Tanamlah benih cinta kepada guru kita, malè ajunan sadhâjâ ka'dinto salamet. Jhâ' pas ro'-noro', wah, ma' kèyaè adhâbu apa kèna, isem jemim, isem jemim. Pas noro' bâji'. Sènga'. Jhâ' ro'-noro'. Lambâ' ka'dinto, bânnya' orèng sè ta' salamet ghârâ-ghârâ ro'-noro' tokara ghurun. È zaman Kanjeng Nabi Muhammad lambâ', salastarè wafat, bânnya' ponapa fitnah, isu-isu politik antara Ahlul Bait dengan para sahabat sè lakaran ghâlânon, anti dâ' Sayyidina Ali. Ponapa sè terjadi? È budi sè mihak-mihak, kattong dhâddhi Rawafid, sèttong dhâddhi Syiah, tadâ' sè loros. Sè loros ka'dinto. Sè ghântheng ka'dinto sè neng tengnga sè dhâddhi Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dhâddhi ghârânon, supir kèyaè, sukma, dhâddhi sukma Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jhâ' ro'-noro', sènga' jhâ' bukka'an aèbhâ kèyaè. Totop mon bisa. Ka'dinto para rabu sè bâdâ molja, sè bisa èsampayaghi. Ta' bânnya', kèng coma mandhâr manfaat. Sè èarep, sè èarep è sa'at mangkèn ka'dinto. Di saat persatuan akadhi ka'dinto, dân kaulâ senneng, Pak. Senneng. Senneng dân kaulâ. Karena apa-napa? Dân kaulâ mungkin salah satu dari orèng sè sering èjahaghi orèng, sè ka'dimma orèng ka'dinto mengatasnamakan gurunya. Bahkan bânnya' ka'dinto dâ' dân kaulâ. Di saat dân kaulâ ngolaghi santrè-santrè akadhi ka'dinto, supir-supir kèyaè akadhi ka'dinto, dân kaulâ senneng. Berarti ka'dinto bâdâ kemajuan. Pasèra ka'dinto penasehat? Pasèra ka'dinto pendiri? Maksudnya bânnè penasehat Mekkasan, penasehat Madhurâ ka'dinto iki. Sè kerrèn ka'dinto. Berarti panèka hebat beliau ka'dinto. Lanjutkan, Kyai. Dân kaulâ senneng, Kyai, ngolaghi supir akadhi ka'dinto. Apa-napa panèka bersatu, persatuan sè keluar dari pondok pesantren ka'dinto torè tunju'aghi. Jhâ' ghâlânon pas tunju'aghi tokerra, tunju'aghi wah pèsona, ètunju'aghi panèka torè, jangan mencoreng nama baik pondok pesantren. Supir bhâi ampon la berkelas, kadhi ponapa dengan santren? Lerres ènggi, supir la berkelas. Ènggi, kadhi ponapa dengan kakèyaèn? Nah, dhâri ka'dinto para rabu sè padâ molja, torè ngarep ka ajunan Allah, malar moghâ è Ramadan ka'dinto dân kaulâ bân ajunan sadhâjâ èparèngè kajembhârân. Kajembhârân dhunnya akhèrat, masa depan baik, mandhâr terros selalu mengalir kebahagiaan ka'dinto. Ghi'ur bahagia kalabân shalawat, sareng beliau èpabahagia kalabân shalawat, senneng. Dân kaulâ ghi'ur enga' è lem atè. Laèn arè insyaallah bâ'ân senneng. Senneng aghâjâ' laèn arè sowarghâ abhâreng. Amin. Ka'dinto sè bisa èsampayaghi, korang lebbi nyo'on sapora. Sala lopot nyo'on sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.